Rúmur mánuður síðan stríðskall á í Úkraínu. 24. лютого. Цей день запам'ятає напевно кожен українець. Хтось прокинувся під звуки пострілів та вибухів. День, який ми планували провести, як завжди, на роботі, в школі, в дитячих садочках з друзями, перетворився на постійний страх, перебування в укриттях, біль та постійні сирени. Átökin hafa valdið úkraínskum börnum miklum skaða, bæði líkamlegum og andlegum og tugir barna hafa þegar týnt lífi. Talið að yfir 4 milljónir barna hafi flúið heimili sín. Það rösklega helmingur allra barna í landinu. Fjöldi skóla, leikskóla og heilbrigðistofnana hefur verið eyðilagður. В школе, где учился моя дитина, ее уже просто немає. Иногда плачу. Так. Очень грустно, что у меня нет уже школы теперь. Vegna átakana hafa mörg börn ekki haft aðgang að rafmagni og vatni. Fjölskyldur hafa þurft að leita skjóls í sprengjubyrgjum og neðanjarðarlestakerfum. Я хочу сказати, що нам дуже страшно. І я не розумію її речі, в чому винні мирні люди, чому діти повинні це бачити, і чи ми заслуговуємо того, щоб очікувати своєї смерті. Til að styðja við börn á flótta hefur UNICEF sett upp örugg barnvæn svæði, svo kallaða bláa punkta, sem staðsettir eru þar sem straumur flóttafólks mestur. Þar geta börn og fjölskyldur fengið sálræna aðstoð, heilbrigðisþjónustu, hjálpargögn, upplýsingar, skjól og vernd. Sérstök áhersla lögð á að bera kennsl á og tryggja fylgdarlausum börnum aðstoð, en þau eru talin vera í mikilli hættu á að verða fyrir misnotkun eða ofbeldi. Sum þeirra hafa lagt ein af stað eða orðið viðskila við foreldra sína á leiðinni. UNICEF hefur veitt neyðaraðstoð í Úkraínu síðan átök hófust í landinu fyrir 8 árum síðan. Og vegna framlaga frá heimsforeldrum var hægt að bregðast strax við þegar stríð braust út í landinu í lok febrúar. Með aðstoð heimsforeldra var hægt að flytja tæplega 900 tonn af hjálpargögnum til landsins og nágrannaríkja á fyrstu vikum stríðsins og setja upp barnvæn svæði með litlum fyrirvara. Stuðningur heimsforeldra gerir UNICEF kleift að vera áfram til staðar líka þegar kastljós fjölmiðla beinist annað.